Mul käis täna kehateraapias üks mees 30-ndates abielus. Ta on ise prantslane, elab Pariisis, ta on 5 aastat abielus, ta ütles, ja 12 aastat siis suhtes. Ja ma küsisin tema käest, mis põhjusel ta tuli kehateraapia seansile. Ta ütles mulle, et tema seksuaalsus läheb kogu aeg alla mäge. Ta ütles, et tahab tunda uusi tundeid, uusi aistinguid. Küsisin tema käest, et miks tema seksuaalsus läheb alla mäge. Koos elamine, living together, nagu, ja siis ta tegi sellist mossis, nagu töö ja stress. Ja loomulikult tema seksuaalsus on kõige sellega seotud, suhe, naine, töö, tema isiklik seisund. See kõik mõjutab tema seksuaalsust. Ja see kehateraapia seanss on muidugi väga hea koht selleks, et lõdvestada ja maandada seda stressi, mis temal on. Aga võt lahendada seda probleemi, et miks koos elamine on selline nagu mossis näoga ja miks on stress seoses tööga ja eluga. Võt seda ei saa ka üks lahendada kehateraapia seansil, et seda saab lahendada mängides transformatsiooni mängu. Sa leiad vastuse enda jaoks olulisele küsimusele. Miks sinu seksuaalsus on maas? Miks sa ei soovi seksida oma abikaasaga? Miks sinu erektsioon ei ole hea? Miks sul on stress? Meie alateadvus teab kõike ja mängides ta annab sulle need vastused. Tule, mängime!